Uloyiko lona ngokukwalo lilife elimnyama elisentloko yomuntu ofuna ukuphumelela. Kunjalo nje amathuba okuphumelela awakho, yinkungu uloyiko oludala okokuba ungakwazi ukubona ngomso okokuba kwakuba yintoni na. Liphelisa ithemba lokuba izinto zakube ziphinde zilunge. Uhlala ufukame amaqanda angenawuzaqanduselwe ngenxa yoloyiko. Kuyiloo nto kubalulekile mphulaphula okokuba eli lizwi ungalithathi kancinci, linento kwenza nempumelelo yakho. Eli lithi musa ukoyika, musa ukoyika. Ungalithathi kancinci kuba lilo eliza kubhekisa phambili, lilo eliza kubuyisa umva. Impumelelo yakho ibothelelwe ekubeni ingaba ulikhalipha kangakanani na ekoyikeni nasekungoyikini. Kuyiloo nto ke mphulaphuli sithi kuwe namhlanje musa ukoyika. Ikubambezele le nto yokuba namasikizi okubeka inyawo phezu kwelinye inyawo ubheke phambili. Iyakubambezela le nto. Akukho nto irongo nawe, akukho siphako esikhoyo kuwe, kodwa ingxaki edala uba ushiywe ngabanye abantu ube semva luloyiko lokungafuni ukuqala izinto, luloyiko lokungafuni ukuzenza izinto zicingayo engqondweni. Bazenza abanye abantu bengekho kule ndawo kuyo nje wena, baluginya uloyiko lwabo, bathi kufayayo siyaya. uThixo wabaxhasa ecaleni kwendlela.